Haukurinn fyrir mér er náttúrulega bara með betri stöðum á Íslandi. Það sem mann alltaf tekið með opnum örmum og þetta svolítið eins og lappinn í Cheers, sérstaklega maður í svona öllum böndum eins og ég. Þá svona, þá byrja maður að þekkja flesta. Þetta verður svona, það svona mjög mikið fjölskyldustemming á staðnum og maður líður alltaf einhvern veginn sem maður séð svona lappa inn í bara matabóða hjá góðum vinnum, sko. Og hefa þessari gauks fjölskyldu. Og það sem er alltaf bara geggjað er að geta komið og hérna spila fyrir vinnu sína, haft gaman. Sko, það svo langt síðan að ég spila á tónleikum að ég svona, já, erfitt með að muna einhvern veginn hvað mér fannst, þú veist, hvað það var sem var svona mér fannst geggja við. Ég man bara að mér fannst það geggja. Þegar það var geggjaðast að það besta sem ég, þú veist, hef gert á ævi minni að spila tónleikum. Og þú veist, það geta gert það svona endurtekið. Þú veist, þetta, ég man bara hvað þetta var gaman. Og ég hlakki ekki mest til þess að svona fá að endur uppgönda nákvæmlega hversu æðislegt það er að vera á tónleikum og spila á tónleikum og þú veist, tjá sig með slætti á hluti, með kjöðum. Þetta er einhvern veginn, ja, þetta er svona útrás sem maður fær einhvern veginn ekki annars staðar, hvað sem maður er trómari eða gítarleikari eða söngari eða hvað það er, sko. Jæja, ég hlakkaði mjög til að svona endur uppgönda þetta hlýðar sjálfmann sem er svona skemmtikrafturinn.